Le Caoimh agus Caoladóireacht agus tá stanchar dá dún Caoladóireacht díreach os na ciúna áda mar thirlíonse. Agus é mar héanamh bhíon 6 bliana chomh le héin Scéal, bhí Scéal an dá chránaigh a seán ó Coil. Rudí bheith fitte fuairt ina chéile agus a sní ina chéile agus mar sin. And I suppose I did a bit of research online about basket making and the whole craft, and it was all over the country really. So there's great accounts about it on Duchas.ie and the National Folklore Database, and that helped with the poem. I was named the Caoladóireacht in basket making. Caoladóireacht. Chun clíomh a dhéanamh nó Caoimh buin tigi den sailach dúis. Den sailach a rás an Caoimh nó den sailach a cuideach den trus. Craum an nósa an hain, trás lawn den chraun is dún slap. Cé go godín go ciúin féin gript, catíní a láthóig sa Darragh. Din na meáin a chrua an sun, teistigh thuas an lucht a istigh. An túisce I drín se lehalmh de chuid Caoladóireacht a tosaigh. I gheorcus a cré chur síos na sáitáin, slach a rála ilsa an múna. Na tuigi ina tógaisteach láimh, is idir sáitáin an bhuanla lúbiad. Isteach is amach ina bhaidíomh dúbite. Is fearda an Caoimh san, is buinide. Is féoch ná brisin siad na meáin a lúban. O'r cóiríoch go féinach is cruach iad. Ní fallár de Caoimh a bheith buan cruúil láidir, chun go mar sé bhad is go númrí sé móránbait, nos feman nó ganamh chun lesú na páirce, na híos na ceapca, na prátaí nó páiste. An tíosc óngladach ó an bóin ó an sliamh, chun teasa chun bethe an Caoimh an tíomh. Mar higi an chléimh fitte fuite na chéile, bhur gwislí bhur lábha, bhur ríthe bhur néige. Fiachíg an fiacháin a gwisise bhur créchtnathe, bhur giseáin nó ceangatha, bhur fáiscathe sníimethe. Sin